100 мүнүүтэ иһигэр биэс предмет ыйытыктарыгар толору уонна сөптөөх эппиэти биэрэр соруктаах күрэх саха тылыттан саҕаланна. Бу росточекпыт биһиэнэ сыала-соруга оҕо билиилээх буоларыгар, түмсүүлээх уонна оҕону бары өттүнэн сайдалларыгар олук уурар дии саныыбыт. Омос көрдөххө, сорудахтар чэпчэки курдуктар. Ол эрээри ис-иһигэр киирдэххэ кыра соҕустук барбыты эргитэн, билэри тургутан көрөргө анаммыттарын оҕолор бэлиэтииллэр. Бастакы задание он икки ыарҕаттыбыт. Ол улаана ити улаана дифтондары быһааран диэбитэр, ол хайдах быһаарарбытын өйдөөбөтүбүт. Тугу хатыырбытынан оҥордубут. Ыарахаппыт ыарахаппыт тохторбутун бастаан көтүтэн баран оҥорор тохтуппут оҥордубут. Билигин манна тох ханнык дифтонтан иҥ үөскээбитин диэн курдук хоруйан уонна паараласпыт тыллар диэн бааллар сомоҕо домохтор. Былырыын буллаҕына син чэпчэки этэ, онно биһи буллаҕына үһүс миэстэ буолбуппут, иһин барытын толорбуппут эрээри аҕыйах хаалбыта. Хас да предмети холбуу тутан ыытыллар күрэх номнуо улуус иһиттэн тахсан, регион таһымнанна диэн күрэх ааптара Рина Кондратьева бэлиэтиир. Бу оҕолору бөлөҕүнэн толкуйдатар гына сыаллаах-соруктаах буолар. Уонна оттон сыл аайы кинилэр бу сорудахтар ыараан иһэллэр. Уонна ис тутуллара уларыйан иһэр. Бары предмет сорудаҕын биир тэҥ бастыҥнык оҥорбут Ытык Күөл бастакы оскуолатын иккис хамаандата быйыл муҥутуур кыайыылааҕынан ааттанна. Онтон улуус киинин иккис нүөмэрдээх уонна бастакы оскуолатын, маны сэргэ Чымнаайы үөрэнээччилэрин хамаандалара үс бастакы миэстэни үллэһиннилэр. Вера Матвеева, Стас Никифоров, Таатта.